Bèrdat? Ora Gideon a bai guera, Dios di kuné 32,000 ta muchu hopi. El a bai, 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 bai te la sobra 300. Hesus di ta un man yen ta bai salbá. Ok, um, tin pregunta? Tin a comprende? Ablief? Tur hende a comprende yori? Sigur? Kua hermana di no? Aha. Kiko ruman no comprende? Pasobra no ta bal la pena mi sigui bai anto no comprende tog. Ke mi hermana tin 45 minuut di puntra mi. Pasobra por ta teo 30 y media di puntra. Esaki. Ok. Link. No ta mire. Ok. Nos ta ban wak aki. Nos ta ban den nos switch bai pa mi 30, 13. Anto despues nos ta bola bin bek 17. Ta abri kaba. Ok. No pa 17. Juist. Ok, den buki di Revelashon, dos kaminda bo ta hañ'el, ke ta papia di ta i no ta, etsetera, etsetera, di e bestia. Ok, di kua bestia e ta papiando? E ta papiando, e ta yama e bestia Roma. Esei ta papiando dje, bestia Roma. Loke nos a mira ayera den Revelashon kapítulo 13, tin dos 17, sorry, danki, tin dos kombinashon. Ruman a komprendé mi? E ta papiando di nan di un bestia ku a sali for di laman, 13. Anto Revelashon 17 ta bisa bo e bestia ku ta sintá riba lomba di e dragon. Ta e mes un bestia. 17 ta bisa bo kon e ta, 13 ta splika bo kon fe unda el a bini. Bo a komprendé? Pero e ta papiando di e mesun bestia. Alsjeblieft. Sí, nos no a yega na mes ainda. Pasobra manera mi a splika bia pasá, si nos wak, Aki ya nos a kuminsá bia pasá. Nos a kòrda tòg? E introdukshon. Introdukshon ta bisa bo dos bestia, loke ruman ta papiando akinan. E dos bestianan aki, ya, ku ta den e kapítulo 13. Por tanto, e promé bestia ku ta kuri unu pa dies, anto e di dos bestia ku ta kuri di 11 pa 18. Bo tin dos tipo di bestia den. Pero Revelacion 17 ta papia di dos tipo di bestia, pero no mesun cos cu 13. Pero e prome bestia di 13 ta mesun bestia di Revelacion 17. E bestia cu e muher ta sinta riba dje ku tin shete kabes, ta e mesun bestia ku Revelashon 12 ta papia di dje. Bo a komprendé? Ku ta e dragon. E dragon pasobra tabata tin guera den shelu. Sa kora? Bijbel di e Satanas, e koleba bieu, e dragon, etcetera. ku tabata bringa kontra Michael, anto e ta wòrdu saká afó, tirá riba tera. Sa kòrda tòg? E ta para te Revelashon 12, 10 ta bisa bo, 12 ta bisa ai di tera i laman. Sa kòrda? Pasobra ta diabel a ba ku gran furia. Ke men di e bestia di Revelashon 13 promé, e promé parti, pasobra Revelashon ta partí den dos parti, bestia ei ta e mesun bestia sintá riba e dragon di Revelashon 17. E ta komprendibel? E bestia di dos di Revelashon 13 no a bini den picture den niun di e kapitulonan. Di dje ta apart. Pero e ta join e prome bestia di Revelashon 13 13, unu te ku 11. Ruman a komprendé? No, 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 mi ke, nos tur tin, mire, es ku no tin pasenshi no ta yu diabel. Es ku tin pasenshi ta yu Dios. Ruman tin pasenshi, tòg? Beibel di esaki ta e pasenshi dje santunan. Rumannan, nos tin pasenshi? Pa bisa si, anto kaminda nos no tin. Ruman tin hopi, no? Ami tin demas den ta parti, ruman tin ku kumpra. Mi ta bende, mi ta bende, mi tin pa bende. Esos ke dies birgennan di sinku di sinku bobonan di bende nos un tiki di boseta. E di no, bai kumpra pasobra pa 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 esun di nos mes no ta sufisiente. Pa si nos di falta, mihó boso bai kumpra. No, si mi falta, boso bai kumpra. Nos a komprondé? Ok. Laga mi wak mi ta mira e bestianan aki den. Despues mi ta bin bek. E bestia ku a bin for di laman. E kuater bestianan aki unda nos ta haña nan? Den Daniel shete. No berdad? Den Daniel shete. Nos ta e kuater bestianan aki. Nos ta kòrda ayera nos a lesa, si nos wak bon nos ban bèk, te, sa mir'el den Revelashon kapítulo dos. Revelashon kapítulo diestres versíkulo dos. E ta bisa, i e bestia ku mi a mira ta manera un leopardo. Nos a mas splika ku Juan a kuminsá djabou bien ariba. Nabucodonosor a haña djariba, Daniel a haña djariba bai abou. Pero Juan a mira e bestia, pero Juan a bin, Juan ta bisa bo aki den nan ku e bestia di kapitulo, si, 13 unu, ya, 13 unu, i mi tabata pará riba e san, e santu kantu di laman, i mi a mira un bestia tabata subi for di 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 den laman i tabata tin dies kachu i shete kabes. E mesun bestia ku Juan a mira den kapitulo 17, no sa kòrda? Òf no? Ke tin su su kon nos por yama el? E tin su link kuné. Ke men di ke ta bisando bo akinan, e shete kabesnan aki, nos ta kòrda? E ta tin dies katu shete kabes. Ayera nos a papia di e shete kabesnan ku ta simbolisá e shete serunan, ku tambe ku ta simbolisá e shete reinan. Ke men di ku e bestia aki tin link ku e bestia di Revelashon 17. E ta komprendibel? Si no ta komprendibel, bisa mi. No wòrdu ku otro hende nano. Mi ruman ta pensa. Nan ta un poko konfundí. Òf no? Sí. No, no, esaki mi ta worry kuné no. Ke ta yama mi aparte mi ta splik'é. Si tin mi number. Pa nos por komprendé. Nos tur ta akinan no ta pa nos bai laga otro. Nos tur ta akinan pa yuda otro. Ruman tambe ta yuda mi. Ruman sin pregunta, mi ta hasi orashon den mi mente pa Dios por duna mi kontesta. Pasobra nos niun akinan no ta sabí. Ta Dios so ta sabí. Ruman komprendé? Puntra libremente. Stephen, bo tin bòrchi, bo tin whiteboard, bo tin stif, kue pa mi. No tin? Ma ke ruman di tin? Mi ke Stephen di si. Ah, el a bai kas. Stephen, tu loke ku mi aki no laga nan bai ka bek. Ta kopa estudio. Sí, mi ruman como te, nos a comprende que men di ku e bestia di Revelacion 13 aki e tin link, e ta, e, e ta di join, mescos ku ku Bijbel ta papia di husband. Kiko men di husband? Kiko men di band? Mara, ra disco, mi ta bin be pa bo. Mara. Has. Band, ke men di, e homber ta mara. Gancha, mi sa kon otro ma kon ta pone. Ke mujer. Ke men di ku e bestia aki, alblief? Primi, tende, bo sa kon, o bo tin un alesti, bo ta un alesti, bo ta mara e tent pa tene kot, verdad? Anto e ora Dios a papia di e husband ke men di e ta kue dos hasi bira uno. Un alesti ta kue un kot tene bila ke bira uno. Ke men di ku e bestia aki ku a sali for di laman, ku a bin for di laman, ta e mes un bestia ku ta sintá riba e muher. I'm sorry. Riba e bestia. Ku ta sintá riba e bestia. Nos a komprendé? Simplemente Juan, Juan ta bisa kon el a bini. Anto Juan ta bolbe bisa den Revelashon 17 kon e ta i kiko e ta hasiendo. Anto ken ta pertenesé na dje? Si Juan ta splika den djeshete. Pasobra e muhé tin yu, nos ta kòrda tòg? E tin yu. Bolei. Mhm. Si, fe djadumingu sa start. Sí, mi a splika un parti di Daniel. Mi a splika Daniel kompleto. Mi a splika Daniel kapítulo dos so. Pasobra dikon? Pasobra nos ta bezig ta futuro. Mi no bai ku entur henter e buki di Daniel. Pasobra dikon ku Daniel shete, mi ta bai haña Daniel shete bèk den Revelashon. Daniel dos, mi no ta bai hañ'é den Revelashon. Dikon? Pasobra e ta papia di e statua, pero di e e e gobernashonnan di di e tur hende. Anto Daniel shete ta papia di ta papia di símbolonan tambe di bestia. Anto bo ta baña e bestianan tur bèk den Revelashon. Nos a komprendé? Ke men di e bestia aki ku a sali for di laman, i mi a mira un bestia sali for di laman tabata tin dies kachu Di otro un palabra, Juan, bo sa mabí, kòrda bon ki mi a bisa, e buki di Revelashon ta un buki, buki di kiko? E ta un pùzel, ora bo tin un pùzel di mil, nan ta trahe duna bo den un kaha òf nan ta duna bo largá largá? Pa bo mes bai peg'é, bo ta haña, bo ta haña pintura así riba e, riba e kafta, no ta bèrdat? Anto bo mes tun bai kue pega, pega, pega asina tur ora bo kaba di traha un peuze di mil. E ta bisa bo e bestia a sali for di laman i e tabata tin dies kachu i shete kabes. Kier men di, Ken a bin dilanti ki e bestia? Bisa duru. Si. Su so a bin. Tin dos aki den, tin dos. Ròl. Bo ta komprendé mi? Pensa bon. Pone djeshete pa mi kaminda e bestianan ta. E muher ku tabata sintá riba e bestia. So agora ku e otro, si, djeshete. Estaban bek. Ki nos ta mira akinan? Mesun revela. Ah, wakti. Ok. Nos tabata lesa hoy Revelacion 13 1, toch? Mi tin enka tambe den den 17. Tabata para kanti di laman, e bes a subi den shete kabes, etcetera, etcetera. Na berdad? Dikon? Pasobra e ta bisa bo, Ma wòrdu hibá den desierto, Juan, den kapítulo shete, a wòrdu hibá den desierto òf den spiritu, ke men di den un vishon, i mi a mira un muher sintá riba un bestia koló skarlata, yen di nòmber di blasfemia, ku tabata tin dies kachu. Nos ta bolbe mira akinan den dieshete kapítulo, kapítulo dieshete versíkulo tres. Den diestres kapítulo unu e ta bisa mi tabata pará riba e santu di kantu di laman i mi a mira un bestia sali for di den laman i tabata tin dies kachu, shete kachu i su Esa pa mi yo, pasobra mi mester bromi. Dies kachu i shete kabesa. E ta meskos ku diestres tres? Diesshete tres? Ta ke pasa mi awe anto? E ta papiando di un bestia ku e muher ta sintá riba dje. Of no? Pero na diestres e ta bisa bo ku bo a mira un otro bestia sali for di laman. Kabo Bijbel ta un kiko? E ta skucha bon kende ser rumannan. Aki den e tin dos kos ta hungando. E ta e ta e dragon plus e ta kiko? No. Plus e muher. Paso dikon? Pasobra e muher ta riba lomba di ken? Di e dragon. Anto e dragon tin kiko? Shete kabes djes kachu. Anto e bisa, Bo mira un otro bestia bini. Anto e bestia ta bisa bo ku e tin shete kabes djes kachu. No. E ta mesun bestia, pero e ta bini den un otro forma huntu ku mas seka dje. Anto ta bira unu. Ta ku ta komprende mi? Alblief? Aki. E ta sinta riba kiko? Loma dje dragon. El a mira e muher. Ta berdad? Otro banda, na unu, e ta splikando bo di mira un bestia ta subi. Anto for di laman ku tabata tin dies ke men di, e ta mira e dragon ta bin dilanti, pero huntu ku un bestia. Anto Juan ta yam'é den den un. Juan ta pint'é solamente e dragon. Pero, pero. E ta bisa bo ku Revelashon diestres ta partí den dos parti, ta bèrdat? E promé bestia ku e di dos bestia. Unu ta bini for di laman, e otro ta bini for di tera. Anto Juan ta splika bo esun ku a bin for di laman. Kiko men di laman? Nos a studia ayera. Multitut, lengua, ke men di e bestia ei tin ku bin for di unda? Fo'i hende. Pero dirigí, guiá pa ken? Pa e dragon. P'esei Juan ta pone esnan aki. Lo anda komprendé mi? Sigur? Alsjeblieft. Sí, e sistema di Roma ta wòrdu dirigí dor e diabel. Anto p'esei ta bisa bo ku el a sali for di hende, multitut hende, nos ta kòrda nos por aki lesa Revelashon diesshete, diesshete diesinku. Revelashon diesshete diesinku. I el a bisa mi, E awanan ku bo a mira kaminda e prostituta ta sintá, ta pueblonan i multitutnan i nashonnan i lenganan. Ok, pari nan. Kiko awa ta símbolo den profesia? Un hende, multitut di hende. Ke men di ke bestia aki no a sali ègt for di laman. Exactamente. El a, Bijbel, kabon, Bijbel ta usa código. Seguro man ta comprende mi. Nos ta corda e parábola di Jesus? Ora nan a puntra el, Dikon bo ta papia den parábola? Jesus a contesta, Bis'é duru. E di pa na boso, ora di risibi na punta, dikon bo ta papia den parábola ku e pueblo anto ku nos si bo ta bisa nos e kos manera e ta? E di pasobra boso a duna komprendementu di e misterio di shelu, pero na nan no. Ke men di si un hende bin lesa e kos aki, e no por komprondé si e no tin e spiritu di Dios su tras pa splik'é. Den otro palabra, no lesa laman, pero lesa hende pa mi awor. Aki nan, aki nan, aki. Ah, e nan. Of hende of publico, mi sa kon bo ke yam'é. Ok. I e tabata pará riba e santu kantu di laman, ah, kantu di hende. Multitut. Multitut. Aha. I mi a mira un bestia ta subi sali for di den multitut, i e tabata tin dies kachu i shete kabes. I riba su kachunan tabatin dies diadema, i riba su kabesnan tabatin nòmbernan di blasfemia. Nos a komprondé? Karbon, laman den profesia òf awa den profesia ta nifiká multitut, grupo grandi di hende. Juan ta pará riba tera. Anto Dios a hink'é den un vishon. Anto John, Juan ta skibi loke ku e ta mira. Den, den un vishon Dios a mustr'é. Ta para kantu di awa. Unda Juan a haña e vishon aki? Ora e tabata riba e isla di Patmos. Una ku e Juan his dòmpi pasobra nan no por a mat'é. Nos ta kòrda den e último kapítulo di buki di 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 San Juan, kapítulo bintiun di e buki di Juan, di Juan, Dios nan a puntra, nan a puntra, e disipel Pedro a puntra Juan, Ki ta pará di dje? Hesus no ta interesá bo si mi lag'é na bida te dia mi bin. Anto Hesus a bin, Juan tabata na bida. Juan a bai shelu, Hesus a bai shelu, despues ku a resusitá, Despues el a bin bek abou serka Juan, riba e isla di Patmos. Ta p'esei tur loke ku Revelashon ta skibi, ta Hesus mes a duna Juan nan pa skibi. P'esei e buki yama E Revelashon di Hesukristu. Nos a komprendé? Anto Juan rondó e dje ki ta tin awa. Dios ta masha sabí mes. E ta para riba un pais, isla Patmos, rondó ku awa, si e ba den awa, si e kanda tribon ta komele. P'esei el a keda ei riba, anto Hesus a ba bin serka dje ei riba nan, riba e isla Patmos. Anto e tabata pará kantu di awa. Anto Dios a usa awa pa Juan por komprondé kiko Dios ta splika. Ta meskos ku Hesus, ora den su parábolanan e ta splika e kos ku tabata den e tempu, e kosecha. Mira, ora kosecha ta riba, kiko boso ta bisa? Pero e ta refiriendo na kosecha, kosecha di hende. Anto yora Hesus a usa e ora ei ku Juan ta para kantu di awa, kantu di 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 basantu di laman, anto el a mira hende, un hende, un bestia, ta un bestia ta simbolo di kiko? No. Ku kiko nan ta kompara bestia den bestia den profesia? No, bestia nan ta konsidera komo un rei, un hende. Kachu tambe ta simbolisá rei. Poder. Ken tin poder? E hende. Nos ta komprendé? Ke men di ke bestia aki ta simbolisá kiko yora ei? Un hende. Aha. Pero e ta bisa bo e hende aki tin poder. E hende aki ta wòrdu guiá bou di e bestia ku tin dies kachu i shete kabes. Aha. Uhum. Uhum. E ta splika bo ku nos a mira ayera to, e shete serunan, e shete reinan. Pa bo por komprondé, pasobra Dios Steven kòrda mi pa mi por prente ku e mañana mi ta duna boso tur na misa un blachi di tur e simbolonan. Sabat awor. Kòrda mi Steven, kòrda mi pasobra mi tin na kas. Aha. Sí. Kada un rei tin un pais. Sí. Tur ta kai bou di e mesun poder. Diabel nunca tin bon intencion. Paso corda bon, aya banda el a yamele un dragon. Daniel ta bisa bo un bestia feroz, cu djentenan di heru, of no? Huñanan di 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 heru, no? Cu shete cabes. Nos a lesa ayera tambe, nos ta corda? Ke men di, e ta bisa bo, e poder ku tabata tin e tempu ei, el a simbolis'é den bestia. Nabucodonosor a wòrdu kompará ku kua bestia? Ku e leon. Òf nò? Siro a wòrdu kompará ku un ber. Tiro. Ciro, tin Tiro. Anto e ora ei, Alexandro el Mago a wòrdu kompará ku kiko? Dikon el a wòrdu kompará ku un leopardo? Pasobra su lideres ke tabata konkistá paisnan. P'esei el a muri ku un edat yòn. Homber ta tin un kurason di kurashi. Anto e leopardo ta tin kuater hala, ta kòrda? Anto kuater kabes, no ta kòrda tòg? Ku ku despues el a wòrdu partí den kuater nashon. Òf e kos ei, kuater generalnan. Siro tabata un ber. Un ber tabata destrostoso. Anto e ora ei, esun di mas teribel Tabata e bestia ku Daniel a mira, e di kuater bestia, ta e di kuater reinado. Komo un bestia ta simbolisá un hende reinado. Anto e ora ei e bestia ei e di m'a mir'el masha feros. Anto e por a deskribí kon e bestia ta hinká den otro. Anto e bestia ta bisa bo tambe ta tin shete kabes, dies kachu. Ne kua? Aha. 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 E ta tin dies reino. Dies reino. Shete rei. Nos a mira ayera, m'a splika ayera diadema. Nos agora a pasa diadema, m'a pasa blasfemia, m'a pasa tambe inmoralidad. Ah, el a yega laat. Ah, well, nos ta ban bek den dje. No preocupa cu kende nada. No, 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 no. No, no ban wak aki. Akinan nos, nos a cuminsa akinan. Ta verdad? Te aki Tiro. Bo mira rey Tiro? No Ciro, Tiro. Bo sa comprende? Akinan Juan a start. Versiculo uno. Akinan, uno. E di e shete angelnan ku tabata tin e shete kòmchinan a bin papia ku mi, bisando, Bin aki, i lo mi mustra bo e huisio di e gran prostituta ku ta sintá riba hopi hendenan, pueblonan. Ke men di ku e ta dirigí, pasobra for mi ta sintá riba nan, ami ta esun ku ta dirigí nan. Anto si bo wak bon, ta for di Vaticano, fo'i dje den tur kasi tur mandato ta sali pa bai pa tur e reinan. Dies kachunan poder ku ta bai na tur esnan ku tin poder. Bo sa komprondé? Anto ta bisa bo e ora ei, no ma ke si awanan, ok, anto e ora ei ta bisa bo Den diesinku mi a mira un otro angel, ta ke mesun angelnan ku Juan a mira, ku ta tin e pa kumpli ku e plaganan. Un di e angelnan a bin serka Juan, un di e shete angelnan ku tin e shete kòmchi. Ku shete angel, shete kòmchi. E furia i e rabia di Dios den dje. Bo komprendé? Pasobra ta bisa bo te ku te den pasobra den nan E furia di Dios ta keda kumplí. Despues e ta bisa bo, nos a les'el awor di djeshete, nos a bula bai fe fe unu bai te djesinku, e ta bisa abo e awanan ke prostituta sintá riba dje ta simbolisá pueblonan, hendenan, multitut di hendenan, nashonnan i tur e idiomanan ku hende ta papia. Ta bou di e kontròl di e bestia ku a sali for di laman ku tin shete dies kachu i shete kabes. Despues di esei, den versíkulo dos e ta bisa bo ku, ora bo lesa versíkulo unu, versíkulo unu, e ta bisa hopi awanan, versíkulo dos ta sigui yora ei, ku kende e reinan di tera a kometé aktonan di inmoralidat i esnan ku ta biba riba tera a bira burachi di e biña di su inmoralidat. Biña ta simbolisá doktrina. Ke men di ku e hende aki, e hende aki, e bestia ku a sali for Revelashon diestres unu ei, e su siñansa ta brua e hendenan. Ke ku e hendenan tin su siñansa. Por ehèmpel, kua di kua ta un di e siñansanan? Ku bo por bai purgatorio, bo tin ku paga mi pa mi resa saka bo for e purgatorio manda bo shelu. Bo sa komprendé? Ta p'esei, òf den hòki, no, pero den hòki bo muri ainda. Ke ora bo muri, ta p'esei nan ta pone misa di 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 ocho di di ocho dia. Si hende muri, ku el a muri, si el a muri nan mat'é, pasobra e ta e ta un abusador, nan ta tir'é mata, bo ta bai, bo ta resa, bo ta pone misa p'e, bo ta resa, bo ta sak'é for e purgatorio. Si. Despues nan ta bas'é kada aña. Ta tur hende a sali for dje den pasobra ta tur e sènnan ku bo ta bo ta paga e e e hendenan pa hasi misa pa muri aki tur hende a sali for dje den. Di manera nos no mester aseptá Hesus mes pasobra nos famia ta resa saka nos for dje den. Di manera ku nos mira un mintira di dje, e doktrina. E doktrina ta bisa bo ta boutisá na baby manera bo nanse. Un par di dia nanse bo por boutisá, asina ta nan doktrina. E otro doktrina ta bo por, bo no tin mester bay resa na Hesus, bo ta bay resa na Maria. Pasobra Maria ta esun ku ta komuniká ku Hesus. Kaminda Hesus mes a bisa, Muher, ki mi tin di hasi ku bo? Mi ora no a yega ainda. Kiamente nos por komprendé e doktrina kon e ta el a brua henter e reinan, ta p'esei tur e reinan ta yega, promé kos ku nan ta hasi nan ta baha nan ta sunchi e renchi di e hòmber. Pasobra e ta esun ku ta dirigí, e ta sintá riba e pueblonan, p'esei tur hende ta respet'é. Ok, nos sigui yora ei. Te papa di esaki, ta bula esaki, ta bèrdat? Ta bula dimas òf no? Esaki ta blasfemia. Ora Hesus a bisa e paralítiko, Tene kurashi, mi yu, bo piká ta pordoná. Ken so por pordoná piká? Dios. Anto ke men di kimi Jesus ta pordoná piká? Jesus ta hende. Kaba Jesus tabata hende i Dios pareu. Bon, aki ta e mesun kos. Anto versíkulo kuater ta bisa bo e ora ei, I e muhé tabata bistí na púrpura i skarlata. Ke men di kita e mes un hende ku a sali na kapítulo diestres versíkulo unu. E ta bisa bo e muher ku abo e ta representá e iglesia. Muher den Beibel ta simbolisá iglesia. Ok, e ta bon? Despues e ta sigui ora ei, Esakinannan ta bisa bo nashon a bebe biña p'esei nashonnan a pèrdè a sintí, pasobra dikon? Pasobra nan a bai tras di su siñansa. Nos tur aki a bai tras di su siñansa si nos no a nanse fe baby den iglesia. Sí. E ora ei so ba skapa. Pa skapa den un sentido di palabra. Bo no a bai tras di e bestia, pero nos obranan si ta kuadra ku e bestia. Mi sa ku mi sa ku Ruan ta komprendé mi. Ablief? No. Mende? Ku su veneno. Korektamente pa saka nos, pa inyekta nos ku e remedi pa saka e veneno di nos kerensha. Pasobra ainda bo ta haña hendenan grandi antes ta bisa bo katoliko mi ta. Bo sa komprende? Anto mi mes tambe ta bisa e koe antes. Te ora un gai bin papia ku mi, anto e gai ku a papia ku mi ta un gai pentikostal a papia ku mi. Sa komprende? Bon. Primer e abominashonnan di tera, imagen, beeldnan grabá, obhetonan ku no ta tende ni papia. Ke men di ku e hende ki a siña nos pa bai saka Sarantoni. Sa ku era Sarantoni? Ora bo ta bo ta bisa San Antonio, San Antonio, San Antonio yuda mi koko a pera pasobra mi ta kòrda. Wak nos tabata hopi bobo e tempu ei. Bon, laga mi bisa, ignorante. Nos tabata resa pa un kon morto pa mustra nos unda a pone kos. Exactamente, ke men di nos a wòrdu venená ku e hende su doktrina, ku su biña. Ablief? Ken? Nos. Sí, a heredá di nos grandinan. Korekto. Bon, e ta bisa e misterio, e ta bisa bo e ora ei, e misterio di e gran Babilonia, mama di prostitutanan, abominacion di tera. Bon, unda ka mi? Esaki a sobe di Nimrod. Aki nan si mi ruman yega, toch? Esun promeya, lo mas comprende e parti promeya. Bon. Sí, e dia, e diademanan ta e, e, e dies coronanan cu nan tin riba nan cabes. Pues tin caminda ta me diadema, tin caminda ta yamele corona riba su cabes. Corona ta kico? Ta simbolo di kico? Hm? Ki ora nan ta bisti un corona? Ki ora bo ta haña un corona? Ta pasobra bo ta un rey. Berdad, un rey tin un corona. Ora bo gana. Pablo di, Boso ta kuri lucha pa un korona ku ta machiká, pero nos ta luchando un ku no ta, pasobra nos tur ku ta bai shelu ki nos ta haña? Ke men di ki korona ta simbolisá? Viktoria. Pasobra nos tur ku ta bai shelu tin un korona, anto riba e korona tin kiko? Streanan. E kantidat di hendenan ku bo a gana pa Hesus. Pero ami ta bisa nunka mi gana hende pa Hesus. Pasobra ta Hesus ta gana su hendenan. Hesus ta usa bo pa bo trese hende. Ke men di ami pale, mi por bisa nunka, ni mi bisa tampoko ku mi a gana alma pa Hesus. Pasobra ta Hesus a gana su almanan. Pasobra Hesus no tin mester bo pa gana alma p'e. E ta usa bo komo instrument. Alsjeblieft. Korektamente. Aha. Anto tur e humildenan ku ta bai shelu, kiko nan ta hasi ku e korona? Tir'é bèk na pia di Hesus, pasobra nan no a gana nada. Ta Hesus. Esei Beibel ta bisa nos tòg? Nan ta kita nan korona, tir'é na pia di Hesus, pasobra ta Hesus ta esun ku a gana tur hende, òf no? Nos aki e ta usa nos pa trese pa Pablo di no mi por trese hende na Cristo to bai perdi tog. No ta paso pa trese hende na Cristo pa bai salba. Den Corinti Corintionan mi ta buska e texto ta manda den app abo. Ma Corintionan no. Ah si e e Pablo ta bisa. E Revelashon ta bisa bo ku nan e santunan ta tira e korona na pia di Hesus. Pablo ta bisa bo, Predikando e evangelio mi mes bai pèrdí, tresiendo e evangelio mi mes bai pèrdí. Bon, ok, i ora ke men di a komprendé esei? Ke men di si nos switch bai bèk e ora ei, um, um, mi mes por switch bai bèk. Ram. Sí. Ok. Pa nos comprende e ora ei, e bestia di diestres ku diesshete Ku a specie ku a sali for di laman ta un persona, un bestia, un poder a sali for di laman, pero e ta kompañá ku dragon. Pasobra e dragon tin shete kabes i dies kachu. Ke men Dios ta un palabra ku nos por mira e ora ei ku e ta wòrdu dirigí pa ken? Pa diabel. E prome bestia ku a sali for di laman ta wòrdu dirigí pa diabel. Ban sigui ora ei. Nos ban komprendé te Oh, tin ku switch. Mi escape am. Ya? Dies diadema, dies korona, i riba kada di su kabes ta nòmber di blasfemia. Nos ta mira un ratu kon blasfemia ta, tò? Bo ta hunga ròl di ta Dios kaminda bo no ta ta Dios. Wak rumannan, nos tambe ta blasfemá. Si òf no? Si òf no? Nos tambe ta blasfemá. Nos ta nos yu Dios, toch? Òf no? Nos ta kana manera un yu Dios ta un kana? Gewoon algemeen. No, toch? Of mayoria di nos no, toch? Nos tambe ta blasfemando. Nos kiko? Sí, pero maske ku nos ta den proseso, ablief? Pero nos ta blasfemá sí. Pasobra kuantu bia hende na ifo ta bisa, Mira i ta adventista. Sí, sí, bo tin un pregunta. Aha. Correcto. Mhm. Mhm. Y ora ta bira criatura di Dios. Mhm. Y como te pregunta? E Bijbel ta bisa. Si. Na nan m'a duna derecho, poder. Nos a nanse komo kriatura di Dios. Ta bèrdat? Nos a bini for di nos tata. Ta bèrdat? Fo'i nos tata. Nos a kua tata? Nos neiging ta pa kiko? Pa hasi malu. Pasobra nos a bini for di un ser ku a kai ku ta Adam ku Eva, nos a èrf su malesa. Ta bèrdat? No. Mm-mm. Nan no. Pasobra ya kaba nan ta di ken? Di diabel. Pakiko bo ta aseptá Hesus? Aha, anto promé mi ta yu kiko? E otro spiritu, hey, nechi bisa, e otro spiritu. Anto ora mi a nase den otro spiritu, mi tin ku bin bin bek bin buska un otro spiritu. Si, ta bèrdat? Anto ora mi aseptá e otro spiritu, ku ta bon, laga nos yam'é asina, aha, uhum. Bijbel ta bisa bo, na nan m'a duna poder. Aha. A duna poder pa bira yu di Dios. Esun ku apseptá risibí Hesus, ku Hesus ta bin goberná den su bida, e ta bira, aha, awor ku ta bin. Ei e blasfemia ta start. E blasfemia ta start ku mi ta bisa un kos ku mi no ta. Aya banda no ta kaba. Pero ami ku bo òf nos tur sinta akinanan, tur sinta akinanan ta bisa ku ken ta biba den nos. Awe kos ta bin. E ta biba en realidad den nos? Satanas a pui Cristo, ki Cristo a hasi? Ora Satanas ta ta pui Cristo, ki Cristo a hasi? Ah, want aki nos tambe tin ku hasi. Nos tambe tin ku bisa e bai fe djaki, of no? Kiko ta molestia bo? Tur kos ku a molestia, ta molestia bo a molestia Cristo. Debilidat, si. Tin dos kos diferente si. Esei teima ku un insekto ta un kos. Dios no a kria insekto. Aha. Ruman bo tras, draai bo aki. Draai bo aki ruman bo tras. Bis'é, wara, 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 wara. Bis'é, duna mi un poko pasenshi. Sí, un poko pasenshi. No, pero esei bo ta pidi Dios e pidi, pero ta kada bes e pidi, ta diablo ta. Anto kia bo tin ku hasi? No, pero Dios ta mand'é pa bo, pa bo siña ku bo Ta tin p'esei ku bo sa bai. den den un di den bo a lesa den un di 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 nos hermano White su buki e ta para skibí no resa pidi Dios pasenshi ni pa duna bo un mihor karakter. No resa pidié. Pasobra ta bisa bo, ora bo resa pidi Dios duna bo pasenshi, Dios ta manda e muskita ei. Pero si bo keda sin resa pa Dios duna bo pasenshi, bo ta den problema ku Dios. Ke men di Dios su palabra ta un spada di kiko? Dos fila. Ke men kon ku bo bira bo ta hañi. Bo keda sin pidi bo ta hañi. Bo pidi e tambe e ta bin tòg. Mihó bo pidi numa. Paso dikon? Hopi di nos ta kere nos por bai nos por drenta shelu manera nos ta. Absolutamente ku no. Úniko kos nos ta drenta shelu kuné ta nos karakter. Anto si bo karakter no tin pasenshi bo ta fada ku Dios den shelu. Dios no saka bo bèt. Pero Dios a bisa, si, Dios a bisa piká lo no lanta di dos bia. Bo kon bo ta si drenta bo no tin pasenshi? Bo bai kore ke bestia. Bo bai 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 leu fe diante bestia, si. Nos tin ku kòrda komo kristian, nos tin un trapi ta subi tur dia, ta un proseso e ta. Nos tin un trapi ta subi tur dia pa nos yega na perfekshon. Laga bisa ta falta dos stret pa nos subi pa nos yega na perfekshon, diabel ta dal nos bai te abou, nos tin ku lucha pa bolbe subi bek. Ok. Bo ta gusta e tipo di kombersashon aki? Bo pidi Dios dami pasenshi pa e leu mai e bes ei of mi ta mata nan. Bo sa ora mi ta traha, mi soda, ora bo soda bo ta cuba ta muha, anto e ta bini. E ta bini tambe riba e material, riba e cement. Depende na unda bo traha. Anto mi awe mes, bo awe mi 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 papia nada, pero e ta keda bin, keda bin, keda bin, mashila bin, mashila bin. Wak, ta strupa mi traha. Sigur no. Awa ta bisa laga nos ban reza, moskita. Reza. E te koe bo ta kema, e moskita bo kema. E moskita si bo nada. Dale mata no. Anti reket ta bende di koriente waki. Bo ta wak kual e stick dale tip. Aha. Flite. Bai ku bai kon demos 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 saku trabou. Ok, wak rumannan, nos tin ku alkansá. Hopi di nos ta kere ora Hesus bin e ta laga nos alkansá. No. Nos tin ku alkans'é promé ku Hesus bin. E ta pará skibí den Beibel. No tin nada ku no ta pará skibí den Beibel. Bo kompania ke men di Reni? No tin nada ku un yu ku a entregá su bida na Hesus no por vense. Dikon diabel ta tumba nos? Pasobra nos ta nos focus no ta keda riba Hesus. Esei diabel ta tumba nos. Diabel por a tuma Enoch? Pasobra sa ki hermano White bisa bo ki Enoch, Enoch tabata resa pidi Dios pa dun'é forsa i pa vense maldat. Anto el a vense maldat. Dios no ta tenta niun hende ku mal deseo. Dios su pruebanan ta pa bo por krese. Dios no bai trese un muher kiko pa bo keda wak. No. Sinta bin di Dios. Awor bon. Anto ke abo tin ku hasi? Bai Hesus. Señor yuda mi. Mi tin un debilidat. Yuda mi ku e debilidat. Meskos ku un bòt di ròm. Ken ta kana bai pone bo kumpré? Diabel ta pone bo kumpré? Diabel no pone nada. Unda e bòt di ròm ta? Ok, ken a bai den bai busk'é? Dun mai ken a trah'é? Ken a kumpr'é? Sí, pero pero el a trae e producto di Dios y ora mi ta bisa bo. El a trae for di producto cu Dios a crea. Ok, ke men di no? Si diablo a trae of ken cu nomber a trae, so e tin gana cue. Exactamente. Awel, No, hopi di nos no ta tira falta no riba diabel. Bo sa ki diabel ta hasi? Hari ora e ta bo sa dikon? Pasobra nos ta dun'é ke tin poder. Nos ta mustr'é ke tin poder pa tumba mi ku bo. Pero Hesus di, e prinsipe dje mundu ta bin, pero den mi e no tin nada. Hesus di den Juan, Juan capítulo diesinku, no, Si bo keda den mi, ami den boso, anto boso lo vense tur kos. Exactamente. Awor, awor e kos ta bin. Kuantu ser ta biba den nos? Hesus di, Tata, Abo den mi i ami den nan. Kuantu ser den nos? Ok. Anto di ainda mas ta invitá e Spiritu Santu bini. Kuantu ser den nos? Kon mi ta hasi fai? Kon mi ta hasi? Kon mi ta hasi? Mi no por. Pasobra te ta dirigí mi bida. Tòg Pablo di, M'a kore e bon kareda, m'a lucha e bon lucha, tin un korona. Despues Pablo di den Galatianan 2:20. Kiko Pablo di den Galatianan 2:20? Pablo di, No ta ami ta biba mas. Kristu den mi. E bida ku mi ta biba den aki, mi ta bib'é pa medio di fe. Den Hesus ku e ta duna mi forsa ku ora mi mira e bòt di ròm, mi mira e bòt di schuim, kon ku bo mir'é mi ta vensé. Pasobra mi ta kai, pasobra mi debilidat ta riba e kos ei. Anto nos ta bisa ta diabel ta tenta nos. Ei nos mester pidi Dios duna nos dominio propio. Hopi kos ta nos ta hasi nos mes. Bo kere diabel den tempu bay para pone hende hòmber hende muhé para hasi kèns nos dilanti bo. Diabel su trabou ta no pa alehá nos for di Hesus. Esei ta su trabou. Kon e ta alehá nos for di Hesus? Di pone nos kibra ku e lei di Dios. Esei diabel su trabou ta, pone nos kibra ku e lei di Dios. Pasobra el a bisa ku e lei di Dios ta inhustu, nos no por ward'é. Otro komementu, bebementu no ta bin fenome karni. Si tur hende ta bai pèrdí nos muri, nos tur lo a muri masha tempu motibu di bebe, tur ke kèns ta. Pero diabel ke pa nos hala for di Hesus. E úniko manera pa hala nos for di Hesus ta kita nos enfoke for di Hesus. Ok, ban sigui, ban ta Yo bor nos ta kaba, ban 15 minuut, nos ta ban bula, otro biaha nos ta sigui sti. Nos ta keda, ok. E di dos bestia a bin for di laman. Ta Sí, beeld ta bin un be. Sí, beeld ta bisa nos ku tabata tin un beer, un leopardo, un beer anto ku un leon. Ta bèrdat? I e dragon hasi kiko? Ken el a duna poder? Kua muher? Ba mamita, bo sa e. Ken el a duna poder? Keda riba e versíkulo. No bai pensa leu for di versíkulo. Ken el a duna poder? Kua bestia? Para, suara. Kua bestia? Amen! Esun ku a sali for di laman. Lesa versíkulo un pa mi dui. 13. Versíkulo 1 di 13. Ken tin dentro? Liye, liye, ban. Aha. Aha. Sí. Amen. Sigui, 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 sigui. Aha. Aha. Nos ta kòrda nos blasfemia orati, tòg? Sigui, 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 sigui. Sí, pero nos si nos hende ta kana den otro. Ok, kua bestia el a mira? Esun ku a sali for di laman, ku el a deskribí e tin shete kabes ku dies kachu, ta bèrdat? E bestia ei, e di kiko? E tabata manera un leopardo. Aha. I su pianan tabata manera pia di ber. Aha. I su boka manera boka di leon. Aha. I e dragon a dun'é su poder i su trono i gran outoridat. Nos a mir'é? Ok, o dikon Beibel ta bisa ku e tin e ta manera leopardo, e ta manera ber, e ta manera leon? E bestia ei ku a sali for di laman, ku a bin for di multitut, for di hende. Paso dikon? Si bo mira kiko un leopardo ta hasi, e ta rápido. Kiko e hòmber ku ta awor aki ta hasiendo? Rápido e ta trahando riba e trabou ku tin ku konkistá. Nos, nos ta komprendé, nos ta mir'é aki? Mi ruman, ba mir'é. Te men di e bestia ku a sali for di laman, ku a papia ku e djes kachu, etsetera, e ta bisa bo ku e bestia ku bo a mira Juan, ku bo a mira sali for di laman Juan, ta manera un leopardo. Ke men di e bestia ta trahando ku rapides. E bestia no ta un persona, e bestia ta e liñahe. Nos a komprendé? Anto e bestia ta trahando awor aktualmente ku rapides. Bula aki, bula ayá, bishita hende, sigui tam, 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 tam. Anto despues e ta bin bira manera kiko? Kiko ber ta hasi? Trapa ma chika sker for di otro. Ke ma esei ta, ta, ta biniendo. Despues kiko e ta hasi? Kiko leon ta hasi? Devorá. P'esei leon ta wòrdu yamá rei del selva, òf no, spañolnan? Nos a komprendé? Bisa mi. No. P'esei mi ta aki awe nochi. No awe so, mi ta kere otro Steven, nos tin ku bai pone. Sí. Mhm. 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 Linknan. Mhm. Mhm. Dikon no? Si Dios tin su kos na kada debido tempu pa kada hende. P'esei mi ruman ta aki awenochi. Pa nos por Dios ta bon. Juan, Juan ta te prome prome dia? No. Dios nos no va a konsa sin ku den otro. Den un lugá será mami por papia mas uitgebreid, pasobra tin mi ta tene kuenta ku bisiña ku mi no por menshoná sierto kosnan. Bo a komprondé? Ok, pa bo no pa bo no ofendé hende. Ok, kiko ta e kos? Revelashon dies, pasobra mi a bisa, nos ora mi a bisa biaha pasá, i no ta ami so, e buki ku nos ta studiando aktualmente tambe ta kuminsá bisa bo ku Revelashon dies. Òf no? Tin ta bin bena pregunta. Dikon Revelashon dies, Daniel 12 a bisa ku mester seya e buki? Mama iglesia, tòg? Pa e tempu di fin. Dios di ku Daniel, Abo bai bo kaminda pa motibu ku e kosnan aki ta pa e tempu di fin, Daniel. Ke men di e di di tres bestia, di kuater bestia, no a sosodé den temporada di Daniel. Esei na bin despues di Daniel, di tres, di, di dos, di tres bestia, di dos, di tres, di kuater bestia, a bin despues di Daniel. Pero Daniel a mira nan fo'i trempan, den vision. Ta meskos ke e 2300 dia. Daniel no por a komprondé e kos ei. Pasobra Dios di ku Daniel, Daniel, e kos aki no ta den bo tempu. Abo ta biba solamente den un parti di dje. Pasobra Daniel a mira ku e sakrifisio a wòrdu tirá abou. El a mira ku nan a abominá e tèmpel di Dios. El a mira ku nan a mata Hesus den e shetenta siman. Pero Daniel no por a komprondé nan, pasobra no ta kos ku ta sosodé den Daniel su tempu. Pero Dios a mustra Daniel sí kiko ta pasa den futuro. Ki ora bo ta komprondé un kos mas mihor? Ora e tuma lugá, ora e pasa. Ah, ta asina ki Dios ta ke men? Anto Daniel mester dal e buki sera, muri bai ku su tatanan numa. Anto Juan a bin riba tera di Patmos, a habri e buki bek atrobe. P'esei e di bai bo kuminsá profetisá. Pasobra ora bo kome den bo boka e ta dushi, ora bo studia e Palabra di Dios ta dushi, pero ora bo tin ku hib'é na hende ta marga. Pasobra bo ta haña rechaso serka hende. Asta nan por koba bo, nan por skòp bo. Ke men di, ora mi kome, mi studi'é, e ta dushi, pero ora mi ke papia ku hende si e ta marga. Exactamente. I asta den hende den nos mes tambe ta rabia ora bo bisa nan e palabra di Dios di asina, asina, asina. Anto yori, e fin a kuminsá na 1844. Na 1844 Dios a habri mente di hendenan pa kuminsá komprendé. Anto el a usa Hermana White despues di un ku a rechasá Dios. So Dios a instruié promé, el a rechasá, el a ninga. Dios di, ok, mi ta kita bo spiritu, meskos el a kita for di Moisés pone riba e shetentanan, el a kita su spiritu pone riba Hermana White. Anto Hermana White a skibi delastu un di e kosnan aki, pa nos por komprendé den último tempu. Ta p'esei awor ke Beibel, Spiritu di Profesia ta bisa nos, tantu den e buki di di Conflicto entre los Siglos i tantu den e buki di, ta kòrda otro nòmber di e buki, E pueblo di Dios mester studia Daniel i Revelashon den último dianan. El a sali den matutino di aña pasá tambe. Diferente último dia tambe. El a sali den e matutino di di aña pasá rumbo pa kas, e ta para den tambe skibí ku Dios ke pa su pueblo studia e buki di Daniel i Revelashon pa último tempu. Anto asi ta urgi nos pa studia e santuario, pasobra diabel no ke pa nos studia e santuario. Anto kiko diabel ta hasi? E ta tene nos abou pa nos no sa e santuario ni e profesianan. Pasobra santuario ta siña nos kiko e trabou ta den ku Hesus ta hasiendo aktualmente, anto profesianan ta mustra nos kiko ta falta pa Hesus bini. Pero diabel no ke pa nos studia e buki dos bukinan ei. Ta p'esei hermana, hermana White ta mira lus chikitunan ta studiando nan den privasidat. Lus chikitunan ta yama sèlnan, gruponan chikitu ta forma, anto studia e palabra den su profunidat. Pasobra nan ei Dios ta bai usa. No kere ku ta iglesia kompleto Dios ta bai usa. Esnan ku ta skudriñá pa sa ki ora nan Redentor ta bin. Kiko nan Redentor ta bezig kuné? Den mesun buki Primer Eskrito, ora ku hermano bai bisa ora Kristu a drenta den lugá santísimo, esnan ku tabata realisá, esnan ku tabata lantá, a lanta kana ke drenta ku Kristu den e lugá santísimo. Hesus di ku nan, Nan warda, ainda mi trabou kaba. Pero esnan ku a keda bou na rudia resa, e di mira tur diablo a di, Supla un spiritu di eror riba nan. Nos a komprondé kon serio e kos ta? Komo ne pidi? Ok, ami splik'é. Den e buki, kua buki ami txeu ei? Primer eskrito, Early Writings. I den nan, mi kòrda kua kapítulo presis, ta para skibí. E di ora Hesus a sali for di e lugá santu, Hesus tambe ta na rudia, el a lanta, el a kana bai drenta den e lugá santísimo. Esnan ku tabata sigui Hesus, ku tabata vigil'é. Nos a wak e versíkulo di Mateo binti, Lukas binti, sí, Lukas kapítulo 21. Vigilá, sea lantá i vigilá. Ora Hesus a lanta, habri e porta pa drenta den e lugá santísimo, esnan ku tabata vigilá Hesus a lanta pa drenta. Hesus di nan, Aa, wanta un ratu. Pero e ta tin ku a keda na rodia ei bou. Eksaktamente. Ta p'esei hermano White ta bisa, Pronto esnan ku ta hasi orashon su hasi orashon, el a mira tur kai den skuridat. Pero orashon ta bon, tòg? Eksaktamente. Bo tin ku studia e palabra tambe. E pueblo di Dios ta drumí. Hermano White ta bisa ku e pueblo di Dios ta drumí. Enton nos hendenan, pencho pencho nos hendenan no ta wake up e iglesia. Diabel ta bezig, no? Wak diabel tin problema ku iglesia pentikostal, katoliko, etcetera. No tin kos ta aina. E tin problema ku iglesia adventista di shete dia. Nan e ta pone kabesha. Okay. No, no, no persegui no. Mi ta di pencho, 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 pencho. No sa comprende? Mi tin un, mi tin un sermon dje kos ei. Cual di mi pregunta ta, no? Ata si, biara bo pregunta, nos van di. E bestianan, e bestianan ei ta simbolisa e reinadonan. Korekto. Nan ta kai Kiko bou, e reinadonan aki a hasi? nan ta kai bou di e reinado di Roma? Kon por laga kua tabata na kabes? Kua tabata na kabes di e bestianan? Kua bestia tabata promé? Kon nan tabata yama e leon? Na promé. Nabucodonosor. Babilonia. Kier men di, ka bon, ta bisa bo, nos ta kòrda, nos ta kòrda mi a bisa den Babel su storia, kuminsamentu di storia di tabata Babel, ku Babilonia sta den Génesis. Adorashon di dios falsu nan sta den Génesis. Promé ku a dera a drenta Éxodo ku nan bai adorá kiko ku tur bisego i kènsnan, ya ta tin adorashon di solo kaba fe den Génesis. Anto tur e bestianan aki tin e karakterístika, p'esei Juan ta bisa el a kuminsá djabou, el a kuminsá djabou bai ariba, e tin e karakterístika di kana vense lihé. Pasobra e tabata di tres. Alejandro i Mago Grecia tabata di tres. Of no? Despues den algun medio Persia tabata tabata sker hende na barika ku kiko tur kos nan tabata mata. Despues ta yabu ku leon Babilonia ku tabata persiguí e pueblo di Dios. Ora den den Dios mester a skibi tekla tekla ki den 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 kos ba wòrdu pisá pero bo a raña fofo. E manda bai ta bisa bo sa kiko Dios ta bai hasi ku nos tambe den ultimo dia? Pone nos tambe den balansa. Anto nos wòrdu pisá. Entonces nos tambe algun di nos lo wòrdu haña fayo. Ku nos tin peso pa drenta shelu. Kiamen di ku e tres bestianan aki, nan tur tin e karakterístika di e bestia ku a sali ku Juan a mira sali for di laman. E tin, e tin, e tur tin un tiki di e karakter aden, anto e ta bisa bo e ora ei, i e dragon a duna, dun'é su poder i su trono i gran outoridat. Unda su trono ta? Sa mira ayera tòg? Sa mira ayera, sa kora? Pasobra, bo a lubida e kos, sabat aki, nos Steven kòrda mi awe ayera pa mi bin ku e buki. Den e buki ta para skibí, e trono dje bestia ta na Roma. Te aki. Ke men yora e bestia aki unda e ta biba? Roma. Paso diabel a duna, diabel a duna e bestia aki su gran poder i su trono i gran outoridat. Ke men di ke bestia tin poder, e perse e liniahe ei tin poder, loke ku bisa tin ku wòrdu hasi. E tin su trono establesé na Roma, anto e tin outoridat. Kua outoridat e tin? E tin e yabi. E tin kos ta bisa esei bo ta mira un yabi ta sali for dje tòg. Un yabi pintá for dje ku doko manera kos for dje. Paso te tin te tin poder e tin di outoridat pa habri esun ku ke ta deklará santu, esun ku ke e no ta deklará santu. Exactamente, pa pordoná piká tambe. Donde esei? Ah. Exactamente. Tur e hendenan ku ke, otro bia mi ta mustra bosan, tur e hendenan ku ta studia pa bira, nan tin ku dega dilanti di esun ku tin poder, ku ku gran outoridat aki, nan tin ku buig su dilanti kai durmi, anto e ta pasa bula nan. Pa bo por mira kiko ta e kos ku ta tumando lugá. Ruman e koko diabel ta besti ta wega. E ta paseando ku rapides awor aki. Buska hm? Di koló. E no a kambia. P'esei e di dos fase. Nos bai studia despues e di dos bes den buki di Revelashon, e lamchi ku dos kachu. Tambe ta bini, nos nos no bai studi'é. Ke men di e ora ei ku nos por komprendé kiko e hende aki, ke diabel a duna e bestia aki, e di ku e bestia aki su trono. Bòltu djeshete mi bai mustra na e trono ta keda. Una pregunta. Sabi ku mi ta puntra. No puntra. Pasobra mi, mi mente ta bai bèk. Pasobra ami no ke sigui si wende no komprendé nada, no ta bal la pena. Mi mente ta bai bèk ayera ora nos ta papia di esun di seis ku esun di shete. Buska esun pa mi riba nan. Segun mi ta keda na sinku na segun mi. No, no. Ey, ey, aki, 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 aki. Ey. Para mi si, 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 mi, mi, Obispado di Willemstad. Trono di e bestia, el a kai afó. Pone, pone, pone gewoon asina in orden banda. Juist. Teki. Obispado di Willemstad a skibi den e buki, Trono di e bestia ta na unda? Roma. Volto bai bek atrobe. Na 13. Para kinan. E gran dragon, of e dragon a dun'é su poder i su trono. Unda trono di e bestia ta keda? Di kua bestia? Di e bestia aki ku a sali for di laman. Su trono ta na Roma. Anto Roma tin e rivier ku tabata pasa den dje. Anto e rivier ei tabata weerspiegel manera un dragon di shete kabes. Busk'é den historia. Anto nos por komprondé kiko ta e kos ta tuma lugá. Bon, nos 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 ta terminá. Te ta bisaba ki pia di ber pa boka manera di leon. Ya, koló di kiko? Leopardo. Ta barat? Ok, ta sigui ora ei. E ma primi di mas. Ken sa ta away toch? Nos sa dos away toch? Nos a mira, nos a mira e e e imagennan. Ta barat imagennan. Imagen nos a kera mira. E bestia aki. E shete shete kachu, dies kachunan ku tur e kosnan ei. E men di nos ta mira e leon, e beer, e leopardo i e bestia teribel. Bon, nos ta bula esaki na un ratu. Ta bula esaki tambe. Nos ta bai akinan. I mi a mira un di su kabesnan komo si fuera esaki a wòrdu heridá pa muri, i su herida fatal a wòrdu kiko? Kurá. I henter tera a keda asombrá i sigui tras di kiko? Kua bestia? Esun ku a sali for di laman, ku su trono ta na Roma. Anta awor. E di, mi yega na ainda. E di, e bestia ei, su herida, la herida mortal, e a kuma skibi, si mi no skibi. Ezekiel ta bisa pasobra mi lo mi fortalesé e brasanan di e rei di ken? Babilonia, i pone spada den su man, anto lo mi kiko? Di Fárao. Keha di doló su dilanti, manera un hòmber heridá ta keha. Aha. Ke men di, nos ta sirbi un Dios ku tiene sabiduria o no? Nos ta sirbi un Dios ku tin sabiduria, e sa tur kos, e ta mira tur kos. Anto el a skibi yen kos for delantá, for Oude Testament, Testament Bieu bin, kiko ta tuma lugá den Nieuwe Testament? Kon por laga? Tur kos e sa. Ke men di nos a mira, ya, di kuater ta bisa yori. Ya bo, e bestia ku haña herida mortal. Despues ta bisa ku e bestia su herida a kura. I e bestia su. Ok. Ok. E bestia tabata ta, no ta i lo ta, i lo bin. Nunca mi explique vergelijking, no. E ta bisa bo, aha, mi bai bek, aki na e ta bisa bo, como si fuera el a un herida mortal. I despues e ta bisa bo, e herida mortal a wordo curá. I henter tera a keda asombrá tras di e bestia ku a risibí un herida mortal i ku e herida a kura. Kiko Beibel ke men di ku el a haña herida mortal? El a pèrdè su poder ku e tabata tin. Awoki e poder ta biniendo poko poko ku speed di un leopardo. Anto aktualmente esun ku ta awor aki ta hasiendo e ku speed, buskando di uni tur hende huntu. Lastu di ora nan a kumpli e protestantismo nan a kumpli 500 aña, ken tabata ta den? Nos a ta kila bisa, e di pordoná nos pa motibu di nos a stroba e proseso, pero Dios ta asina bon ku el a uni nos bèk atrobe. Anto usando Beibel kaminda Hesus ta papia di union. I nan mi ta komprendé e tèk ku su herida fatal a wòrdu kurá, anto henter e tera a keda asombrá i nan lo sigui su pas. Pasobra e ta bezig ku kos oke mi p'esei nan a yam'el Hesus. Jezuit, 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 Hesus, ta e nòmber den dje, anto den dje tin e nòmber, anto e den e nòmber ei ta kanando hasi bon so. Mi tin tur e sita nan, kaminda Armando a bisa ku nan lo yama e tambe asina, e Jezuit ei ku nan lo yama e Hesus. Pero e pueblo di Dios ta drumí na soño, Ronnie. Nos a comprende, nos a comprende awo? Ke me ora ora e papia di e besta ta, besta ku tabata dia ku el a goberná 1260, e tabata persiguí e pueblonan, e tabata ora el a risibí e herida pa muri aki, e no tabata ta mas, anto ora e bisa ku lo bini, ora ku e herida a kura. Esei ta papia di ta, no ta, of tabata ta, no ta i lo bin. Exactamente. Hesus ta kuantu hende? Of Dios ta kuantu hende? Konsistí di kuantu? Ser. Tres sor. Tres ser, no bèrdat? Hesus usa e palabra, Ami ku tabata ta. I ta, i lo bin. Anto e usa mesun kos ku Hesus. Hesus tabata ta, di el a bin mundu, el a muri, e no tabata te, el a muri, despues e lo bin pasobra el a resusitá. Anto e bestia aki tambe a resusitá. Mira kon kon diabel ta vergelijk su mes ku tur loke ku Hesus a hasi. Exactamente. Ban sigui, nos ta bula esaki tambe, nos ta lesa esei tambe, e di kuater ta bisa nos, i nan a adorá ken? Kua dragon? Hm. Kua dragon? Nan a adorá dragon pasobra el a duna su outoridat na e bestia. Ken men di ku nan ta adorá e dragon? Ken a duna su outoridat? Nos ta mira na versíkulo dos, no? El a duna e bestia su poder. Nos ta kòrda tòg ku gran outoridat. Nos ta kòrda tòg? El a duna su poder i gran outoridat. Aki ta bisa, I nan a adorá e dragon pasobra el a duna su outoridat na e bestia, i nan a adorá ken? Bisando. I ken? Semi semi kon asina. Ok, Isaías tambe ta bisa bo, bai Isaías, Daniel, ke nos nos ta pas'é, Colosenses ta bisa bo, i lo pone etcetera etcetera. Versíkulo sinku ta bisa e ora ei, i Duna. Aha. Boka ku tabata papia palabranan arogante i blasfemia, i outoridat pa aktua 42 luna largu a wòrdu duná na dje. Kuantu luna? 42 luna. 42 luna ta 1260. Di kue ta bin, di kue ta 1260? Dikon 42 luna ta 1260? Dikon 30 dia? E kalendario di ku Dios tabata usa òf Dios ta usa ta 30 dia sèt. 30 dia. Ta e hendenan aki ta papia arogante. Ya ku palabranan di arogante, nan a kambia tempu, awor ta bin Daniel shete 25, kambia tempu i tempunan. Ta p'esei bo di Papa Papa Juliano, Julio, a bira 31. Papa Augusto tambe a bira 31. Pasobra el a kita dos fecha for di febrüari. Of dos dia, mi kier fecha. Dos dia. Hm? Bai si Gregorio. Papa Gregorio ku papia papia ku cosa. Tres Papa Gregorio si. Papia Papa um, Julio Augusto. Si. Na cambia, nan ta rey di Roma, na cambia calendario. Bou di ken su autoridad? Roma su autoridad. Te awe. Ta p'esei febrüari falta dos dia. Sí. Dia ku nan pone seka. Kim no ripití? Sa mi tin idea no sa. Pasobra dia Cesar Augusto tempu nan aya el a bisa ku den e luna e ta siñai anto e ta hasi e luna e bira 31 anto el a bai febrüari el a kita un dia fei febrüari. E ta den julio, julio tambe. I ok, ta bon, mi tambe ta hasi ai den e fecha ei, mi ta kita un mas fei febrüari, anto mi hasi 31. Anto febrüari a bira, a bira 28. Anto dia 14 di febrüari, ku ta Valentine, tambe ta fecha di un papa, ku a bisa ok, riba e dia ei nos ta hasi tal, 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 tal. Ta p'esei a bin Valentine. San Valentino. E di nuebe ora ba, mitad di este bati, e e bai banda abou. Si, awo awo kiko se, bisa nos termina. Si, sera. Hmm?